Gada ng sarong miyembro kan Philippine Army matapos na masalpokan sa iyang pigmamanehong kotse. Nin sarong wing van sa kahalabaan kan Maharlika Highway, Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Kasaudmang alas 2:00 nin maagahon, Desyembre 29. Binisto ang biktima na si Corporal Elmer Tevar Jr., 33 anyos, military nurse sa Camp Elias Angeles Station Hospital, asin residente kan Barangay Sipi, Bato, Catanduanes. Binisto naman ang nakabanggang driver na si Christian Mark Galyemit, 36 anyos, may agom, asin residente kan Zone 2 Itaran, Pulangi, Albay. Basado sa impormasyon, hale sa Naga City pasiring sa Albay ang wing van, kan sakupon kan kotse ang linya kaini na nauli sa diskwido. Dahil po sa nangyari, nagkaroon po siya ng fatal injuries at dahilan para siya ay mamatay doon mismo sa pinangyarihan. Tapos dinapaman po siya sa Naga para medical attention, pero po nawala na siya ng buhay. Tapos yung vehicle po parehas nagkaroon ng damages na hindi malaman na amount. Tapos yung driver po ng truck is nag-surrender. Nagsapon in fatal injuries ang biktima, mantang ligtas naman ang truck driver sinsarong pahinante kaini. Yung hindi pa po nakaalam na mga biyahero, yung mga drivers ng pag dumadaan po kayo dito sa Pili, ang lane po natin dito is northbound lang saka southbound. Yan pong sa both side na sa gilid, ang tawag po namin dyan is shoulder lane, which is outer lane po yan. Bawal po tayo dyan bumagtas, bawal po tayo dyan dito lang po tayo sa inner lane para maiwasan po natin mga aksidente tapos abala sa trapiko. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Pili MPS ang driver kan truck asin posibleng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.